Jogya nukhungno chubakha tipramotha bobagrani dagijagno kami kami thangoi piroi tongo bobagrani hamjama 45 Kamalpur Constitution by khobjak Bagaisuri bilasora kami wo takhok uttom debormani nukhungo rang puisa baikhe yapar laikha tipramothani sengkrakro Kokai sung Kamalpur dolai angkor ningui sung Tripura mothani moi kaisa nukung chini Bagaisuri amchai bilasora panchayat ni sung kaisa nukungo uttom debormai babuni nukungo bini busla thijamani sajlak phoksa tongmani thimani nugui sung obono khairoi sing Tripura mothani chini je samung tangsong chini takugro sung jotmo phoksa masa khlai sung khumui je manmani je kamani tini chung bono oro chubana hini chung khaileka chung salo jora manliya chung tau sarik sanja jora bo chung khaika tini jora angkha tini tarik angkha 17/9/2022 tini chung i dokhin Bagaisuri bini buslani oja chung jota bro khai sok paijak ngai chung tabu oro bono rang rina thang tungo je manmani rang bosu goro 17/17 chung oro thumui mankha tini Tripura mothani chin samung tangsong no kitna hambai